Kodukohtud kodu, kolmas osa tuleb täiesti teistsugune kui eelnevad kaks osa on olnud. Nimelt ma hakkan täna ehitama ja mida ma ehitama hakkan, räägin ühe loo. Nimelt kui me elasime Tallinnas üürikates, siis prügisorteerimine oli suht easy, sest et ala segaolme oli alati ju kodu juures prügikast oli olemas, biojäätmed oli alati olemas, pakend ja taaraga, noh, pidi lihtsalt muud moodi jaurama. Nüüd siia maale kolides. Meil viiaks ära olmeprügi, aga bioprügi me ära vedu me ei ole endale tellinud, sellepärast, et me tahaksime hakata sellest bioprügist tegema endale komposti. Ja selle tarvis on nüüd vaja siis mul ehitada üks kompostikast, kuhu me saame siis kõik oma taimsed jäätmed visata, et sellest tekiks siis uuesti mulda, mida me saame siis üks hetk haias kusagil endal kasutada. Vanast laudast leidsin aialipid, mis on üle jäänud. See on üks poolümarad. Ja ma mõtlesin, et ma teen nendest, kuna need on seal päris oma jagu. Isa käest laenasin sae. Ma ei tea, mingit plaani mul ei ole. Kettelega ma ei ole ka rääkinud, et millist komposti kasti ta tahab endale. Mul mingisugune visioon endal on olemas peas, paperi peale ma pole seda pannud ja ma hakkan väikselt saagima ja tegema. Eks mul praegu pigem on nagu see, et tegemise tahe on suurem kui mõttevõime võibolla, et ma hakkan siin pusima oma ette vaatama ja vaatame, lasen jalga endale, siis lasen jalga ja how hard can it be? Ja tuleb välja, mida mul ei ole, on nurgik. See peaks olema, aga mul saab siin. Saab aga paisa ära. See on mul elus esimene kord, kui ma sellise aega töötan, nii et anname minna. Tuus, tavai, tavai. Ei ole päris öö kõik, see on tegelikult suht same. Väga väike vahe. Mõõdame need tipust ära. Mööb pikkuseks, sest meile tänasest meeldib räigelt lõigata. Piks oled 99. Ehitus jääb katki, kuna ei ole piisavalt pikki kruve. See ei hoia. No aga siis on nii, noh. Omme kruve ma. No võtta, selline lugu. Lähme just lükkul lundupis. Täna hommikul käisin ehituspoes, võssin endale kasti või karvi täie kruve. Ja... Nüüd ma lasen selle raami, alusraami, mis ma siin olen läksid timminud, selle ma lasen nüüd siis kurvidega kukku ja siis katsume jalad külge settida ja katsume seal siis midagi nagu timmima hakata ja kuidagi nagu seda tegema hakata ja toast praegu just välja tulles kettel ütles, et ära kaua olen, et ega mul siin pikalt ehitada ära, ma siin mõned minutid saan veel teha, aga toi, hakkame pihta ja hakkame ehitama ja vaatame, mis siis kaugel me selle asjaga täna jõuame. Jätta üks jalg ja panna lihtsalt mängi korredi.
aga siia on kehva lasta. Ei, nii pidi kinni. Nii oleks korralikult. Rohkem tööd, aga püsib kauem. Selline. Siia veel. Teeme nüüd jalga ja siis saame hakata üles ehitama. Ma arvan, et Apple 2. Siit panen mingi põranda ka välja. Ma olen küll. Ma tegin vahepeal kaadri taga 4 üle nüüd jalga ka veel valmis, mis mul selle kasti konstruktsiooni jaoks vaja on. Ja nüüd lasen nüüd 4 tükki kokku ja siis vaatame, kuidas jaks on. Kettel käis vahepeal nüüd juba tuppa kutsumas. Et tahaks natukene proovida seda äärise värki ka, et ümber ehitada, et aga jah, paneme kõigepealt ta seisma ja siis saame vaadata seda äärevärki. Nice! Raam on olemas. Tegelikult loogiline oleks siis siia nüüd põranda ära teha. Siit. Panen kaks. Seda lauda külge ära siia. Lihtsalt praegu templateiks. Tänaseks sõitub küll. Pea 2 tundi teid kõiva. Jätame ta praegu siimaal pooleli. Mul on vaja natuke puid ka teha ja et on hommikul saaks mõnusalt maja soojaks kütta. Aga nüüd edasi peaks olema suht nagu lihtne, et see ainult seinad külge ja kaas ka peale mõelda ja siis on olemas. Siia ma olin päris rahul. Kolmas päev on tulemas ja siis ehitame edasi. On järgmine päev. Tegelikult juba järgmine nädal pole jõudnud lihtsalt tegeleda sellega, nagu näha, siis kuur on jumala sassis. Siia tuli veel rohkem asju juurde ja ma katsun selle kompostikasti siis võimalikult kiiresti üles lüüa. Et esimene ülesanne praegu on siis kiirelt seinad püsti saada ja siis mõtleme kaane peale. Ja tänane praegune peaülesmärk ongi, siis paneme seinad ümber sellele asjale ja siis hakkame kaant nuputama. Nii et... Hakkame tööle! Esimene ring tehtud! Käisin täna hommikul ehituspoes ja ostsin höövli,
mida ma tahan proovida ja katsetada, nii et ma katsun siin natukene seda serva hõõveldada ja siis ma ostsin kaks sellist plaati, mis ma panen siis siia peale ja siia vahele ma ostsin kaks ukse hinge, mis ma siis siia külge panen ja siis tuleb siia teine plaat, lärts ja niimoodi, et üks pool hakkab siis ülesse käima, teine on kinni ja siia sisse saame igast nonni visata, ma pean siia leiutama ka mingisuguse käepideme. Ma ei tea, mul on mingisugune vana, mingi õunapoks, lasen selle kruviga kinni, on olemas juba ka käepide ja siis peaks olema valmis. No üks, et peab selle kaane ära ka peitsima et, ja tegelikult tahaks selle kogu kuudiku üks, et puhtaks pesta ja siis siia mingi peitsi peale tõmmata, et ta läheks natukene nagu peenem välja, aga kuna praegu väljas on nagu mingi miinuskraadid, siis ükski peits siin väljas ei tööta ja seda tuppama vedama ei hakka, et sellega peab ootama siis kuni vähemalt mingisugune 7-10 kraadi väljas sooja on. Aga ta või! Siin ikka nii pikalt prärada. Hakkame siis liigutama ja toimetama ja tegema. See projekt ei tööta. See nagu lihtsalt tõmbab umbe ja ma ei tea, kas asi on puus või asi on minus või ma ei oska seda seadistada või midagi, aga see ei ole ka tegelikult nii oluline. Mul oli pigem just põnevus, et katsuda, kuidas see asi töötab, et see äär võib olla ka rohmakas. Vaat ei ole nagu nii, see kõik on siin suht rohmakas ja suvaline. Nii et ma hakkan seda plaati peale panema ja läheb minna, et mis siin... Vaat pole! Selles saab esiots, selles saab taguots, nendes saavad küljed. Tundub mulle kõige parem. Kruvi otsad ma lasen kunagi maha, kui ma isa käest relaka laenan. Need ma siia püsti niimoodi ei jäta. Ilmselt ei ole ka hea mõte neid hakata mingi togima. Sobib. Midagi ole õnneks ka. Tore oleks ju. Siuke sanka küljes. Laseme kinni, vaatab. Eges. Kaotada pole midagi ju. Väga pooleks! Eks see ei timmi enam ju. Enne selle puruks kohe. See tuleb kohe ära. Kurat! Kurat! Vaja rapsida, no! Kus seda augu ette puurida oleks korras olnud, ei oleks probleemi olnud, aga... Ei! Ma arvan, võib just öelda, et see on põhimõtteliselt valmis. No see peitsimise teema veel tuleb, on ju. Aga seda teeme kevadel, nagu ma juba rääkisin. Sangab muure lahendasime ka ära. Oota, üks hetk sellega. Ja olemas. Viimane lift vantsin. See on olnud mõttes viimase lifti. Et ma arvan, ma ei hakka sellega rohkem praegu tõesti jaurama. Ma viin ta välja ära, siis me saame hakata peod normaalselt korjama normaalsesse kohta, kus tulevikus sellest ilmselt saab meile väga väärtuslik ja kasulik muld, kus me saame endale ja enda lapsele hakata soitu kasvatama. Nii et,
aitäh sulle, kui sa vaatasid selle osa lõpuni. Kindlasti ma ehitan veel asju, järgmised projektid juba ootavad. Ja ma teen ka sellised videosid veel. Ja kui maja läheb ehitusse, siis hakkame ka rohkem seal ehitust näitama. Nii et see on selline väikene soojendus sellele, et siin hakkab kohe varsti pihta ehitamine. Sullega ole mõnus, pana hea like, subscribe, saada sõbrale, vennale, emale, isale, kõigile. Minu poolt tänaseks kõik. Aitäh sulle. Ole tubli. Tšau. Ja täiesti juhuslikult me sõime just ananassi ja meil tekkis olmeprügi, nii et me saame... Olme? Vabandust, bioprügi, nii et me saame kohe ka näidata, kuidas see masin meil töötab. Siin ta on. Vihm on teda natukene juba puhtamaks ka pesnud, nii et ta näeb juba päris kena välja. Ja voila! Nii ta töötab. Tahad sisse ka näidata? Jaa! Ja. Siin meie olme siis liigub, loob ja lehvitab, elab. Vaikselt, kui läheb soojaks, hakkab äkki tööle ka. Need kotid on komposteeruvad, kui hakkavad inimesed mõtlema. Jah. Luudi, kes on naabri aias? Tule koju! Jah. Ja selline sai. Praegu ta on siin selline kipakas ja kõpakas, sest et maa on külmul. Ma ei ole saanud teda veel maa sisse lüüa, aga kui maa üles tuleb, siis ma löön ta maa sisse ka. Ja tõmman ta pinoteksi üle. Ja ongi kakras olemas. On ju, poiss? No, lõpsti.